Кӑшӑлвируспа ҫыхӑннӑ чарусенчен тухма мӗн чӑрмантарать? Килте сипленекенсене эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ-и? Вакцинаци тума хӑҫан май килӗ? Ҫак ыйтусене республика ертӳлӗхӗ уҫӑмлатрӗ. Сывалнисем чирлисенчен ытларах пулин те республикӑра коронавирус инфекцийӗпе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫаплипех ҫивӗч-ха. Ҫавӑнпа та хальлӗхе чарусенчен тухасси пирки калама иртерех. Тестсем тӑвассипе пирӗн республика Раҫҫейре малтисен йышӗнче. Кунсерен Чӑваш Енри лабораторисенче 1300 ҫын анализне тишкереҫҫӗ. Вӗсен вара кӑтартусене вӑраха кӗтмелле пулса тухать. Ҫапла майпа нумай чухне сывӑ ҫынсемех больницӑсенче койка-вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Малашне кунашкалли пулмалла мар. Эпир куртӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн ытларах больницӑра ҫынсем 6-7 кун таранччен сывалнӑ хыҫҫӑн выртаҫ. Мӗншӗн тесен, шел пулин те, анализсем больницӑсене питӗ кая юлса ҫитнӗ пирки. Ҫавӑнпа та ҫак 3 кун хушшинче эпир ҫак ӗҫе йӗркене кӗртрӗмӗр ӗнтӗ. Пирӗн темиҫе лаборатори паянхи кун пӗр харӑс ӗҫлесе больницӑсене ҫын сывалнӑ хыҫҫӑнах тепӗр кунне ҫитерсе пынӑ май пирӗн сывалакансен шучӗ хӑвӑрт ҫитӗнсе кайрӗ ӗнтӗ. Ку савӑнтаракан япала. Тишкернӗ анализсемпе килӗшӳллӗн тунтикун ҫеҫ 170 пациента килӗсене янӑ. Чирлисен йышӗ 4186 ҫынна ҫитнӗ пулсан сывалнисем 2261-ӗн. Специалистсен шучӗпе ҫак эрнерен пуҫласа сывалнисем чирлисенчен тата та ытларах пуласси куҫкӗрет. Килте сипленекенсем пирки калас пулсан, вӗсене тухтӑрсем сӑнасах тӑрӗҫ, кирлӗ эмелсемпе те тӳлевсӗрех тивӗҫтерӗҫ. Ҫӑмӑллӑн иртеҫ пулсассӑн, вӗсене валли ӗнтӗ килте стационар уҫатпӑр. Ку мӗне пӗлтерекен япала? Вӗсене ӗнтӗ скорый помощь больницӑна илсе пынӑ хыҫҫӑн, КТ ҫинче тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн врач ҫырса парать ӗнтӗ килте мӗнле сывалмалли пирки, алла вӗсене ӗнтӗ эмелсем параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсем килте хӑвӑртах хӑвӑрт сывалма пултараҫҫӗ. Вӗсен шучӗ паянхи кун ҫавӑн пек сывалакан ҫынсен шучӗ 409 ҫитрӗ ӗнтӗ. Ачасем телее ку чире ҫӑмӑлтарах чӑтса ирттереҫҫӗ. Ковид-19-па ӗҫлекен медицина ӗҫченӗсене хушса тӳлеҫҫӗ. Хальлӗхе 470 миллион тенкӗ тӳленӗ. Вакцинаци пирки калас пулсан, вӑл кӗркунне тӗлне пуҫланмалла. Анчах та унпа усӑ курассине кашни ҫын хӑй палӑртӗ. Ку яваплӑ тапхӑрта ытти чир-чӗр пирки те манмалла мар. Республикӑри клиника сыватмӑшӗ, пӗрремӗш хула тата Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницисем шӑпах урӑх чирпе аптракансене йышӑнаҫҫӗ те. Ҫапла медицина пулӑшӑвӗпе республикӑра пурӑнакан кашни ҫыннах тивӗҫтереҫҫӗ.